Giga tempo dulu. Na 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 na. 14 lah. Kita mulakan dengan gitar bass. Panes lah laban lagu Iban kononnya. Tum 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 tum. Eh, nya baru punya kejut mimit ya. Okey. Kita kena simpan. Hmm. Meh bunggo, bunggo. Na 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 tet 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 tet. Tet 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 kita perlu ke gitar sigi gi. Go. Lagu nak lengkap kusung eh di belakang ti ada background. Na na na. Uh, kena nimbal string tadi counter melody korang. So, wuh, wuh, udah kita ngiga idea. Loka. Ini bunyi seruling. Ku meri dia beat. Tup, start, tup, tup, tup. Terima kasih laban udah masau jam kita meda video ku nya tadi kena ngerindang ati aja ke bendar iya ku ngambi awak tu meri selamat hari gawai ngagai semua kitai ke nyambut taja pen kitai nyambut dalam SOP mayuh macham Bilik sepiak bilik sepiak ba rumah panjai enda ulih ngabang enda ulih ngabang kitai uhh nyambut utai tu enggau ati ti gaga laban kitai deka munas ka pengerekai covid ti benung nyadi diatu jadi kitai sama sama meri tulung ngagai perintah kitai nyaga pelilih menua kitai. Nya aja ari aku. Kitai layan dulu lagu lagu kena kala tembu lagu ku nya sigi enda kala tembu laban kena ngerindang ati diri aja ke bendar. Okay nya aja ari ku. Ciao. Rengka dipinta kami.